Polki wyprzedzają tutaj teraz w stawce tylko reprezentację Chin, a myślę, że ten sezon i występy w Pucharze Świata pokazały, że stać nas zdecydowanie na więcej i przede wszystkim ten czas nie był taki, jak potrafią jeździć biało-czerwone. Patrzę teraz na Polki smutne, troszkę podłamane tym przejazdem Holenderki przeciwko Niemkom, a więc zaczyna się walka o złoty medal. No na pewno są rozczarowane. Widziałam tutaj też Luizę, która przyjeżdżała koło nas. Ona najbardziej chyba to przeżywa, bowiem ona w tej drużynie się wspaniale czuje. To ona jest tym motorem napędowym. No, wydaje mi się, że na pewno przyjdzie refleksja po zawodach. Ustalą tutaj, popatrzą na wideo, jakie popełniły błędy i skorygują to. Szkoda. Niestety zostaje nam jedna tylko szansa medalowa w Heerenveen. Jutro Artur Waś będzie bił się na 500 metrów, ale dokończmy dzisiejsze zawody. Popatrzmy, jakie warunki postawią Holenderkom Niemki. Drugie zawodniczki Pucharu Świata w tym sezonie, drugie były tutaj w Heerenveen, ale nie zdarzyło się, aby ograły kiedykolwiek Holandię. Holandia niepokonana w tym sezonie. 3 biegi, 3 zwycięstwa. W ostatnich latach regularnie najlepsze na świecie. Mistrzynie świata w 2012, w 2013 i mistrzynie olimpijskie w 2014 roku. Tutaj w składzie Jolik, Lenstra i Wüst, a przeciwko nim Klaus, Ost i Pechstein. No Niemki nie jadą tutaj może za szybko, one też dość ostrożnie zaczęły, nie mają też równego składu, no poza tym już też następuje pewne zmęczenie przejechanymi dystansami, więc tutaj zaczęły dość ostrożnie, proszę, runda 30,2, więc nie za szybko, chociaż i Holenderki mają pewne problemy, widzimy jak tutaj lekko się popychają, jak zaczynają współpracować, jak pełna kontrola jest nad tą drużyną. Już tutaj pisze do mnie SMS-a Natalia Czerwonka. Mam nadzieję, że to też będzie motywacja, że za rok będą 4, że będą rywalizować wewnątrz drużyny, że będzie to bardzo mocny skład, będą same się napędzać. Tymczasem patrzę, Holenderki mają kłopot. Holenderki tutaj nie jadą tak równo i pięknie jak to zwykły w ostatnich latach. To nie jest to tempo, do jakiego nas przyzwyczaiły, a jeszcze 200 metrów. Oczywiście złoty medal powinien być dla nich, ale jednak Japonia pojechała znakomicie, a tutaj jest kryzys, jest problem, oklaskują kibice, wstają z miejsc, czy będzie złoty medal? Jest drugie miejsce, przegrywają, coś niesamowitego, ale śnieg zawodu i cisza w Tialfie, Japonia triumfuje, Japonia ogrywa niepokonane od 4 lat Holenderki. No jest to sensacja na pewno, chociaż trzeba przyznać, że Japonia miała w Mistrzostwach Świata już medale. Były to 2 brązowe medale, a teraz proszę, piękne złoto. Jakże ucieszone Japonki. Naprawdę przejechały świetny bieg, miały też kryzys, miały w pewnym momencie zachwianie, musiały mocno współpracować, musiały tam leciusieńko popychać się, ale proszę, jakie dało świetny efekt. No i teraz złoty medal mają Mistrzostw Świata, pierwszy złoty medal Mistrzostw Świata.